Kekelengen Tuhan Yesus, Salom, wari si mehuli man banta kerina. I bas wari enda, mari silakoken sermonta dan sope lenga silakoken, mari ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, terpuji gelarNdu i bas wari enda, ate kami ercakap kerna kata Tuhan, sampati kami, guna petangkas kataNdu i bas banci kami mpesehsa ku perpulungen Tuhan. Terpuji Kam Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Kekelengen Tuhan Yesus, mari sioge kata Dibata i bas Markus 3 ayat 20 seh 35. Markus 3 ayat 20 seh 35. Jesus ikataken kalak Balsebul. Kenca Jesus mulih ku rumah, minter ka pulung jelma si nterem, seh maka lanai sempat Jesus ras ajar-ajarNa man. Sanga ibegi keluarga cakap maka ia lanai sehsa, e maka reh ia ngelai Jesus. Guru-guru agama si reh i Jerusalem nari ngatakenca maka i bas la lit Balsebul. Pengulu setan e nge si mereken kuasa man bana, maka terpelawesna setan-setan, nina. E maka idilo Jesus kalak ndai, jenari iturikenNa piga-piga perumpamaan nina, "Kuga banci setan pelawesken setan? Adi i bas sada negara lit perubaten ras perpecahen, tentulah ndeka umer negara ndai. Bage pe, adi i bas sada jabu turah rusur perubaten, tentulah ndeka umer jabu e. Jadi adi kerajaan setan erbelah-belah, tentu lanai ia erkuasa, janah enggo seh pe kedungenna. Ise pe labo ngasup bengket ku bas rumah kalak si megegeh guna ngerampasi erta-ertana. Pala iketna lebe kalak si megegeh ndai, e maka banci irampasina. Ingetlah, kerina dosa-dosa ras cakap si ncekuraki Dibata banci ialemi Dibata. Tapi kalak si nimbak Kesah Si Badia, asa ndigan pe lanai ialemi, sebab enggo ibahanna dosa si rasa lalap." Enda ikataken Jesus sebab piga-piga enggo ngatakenca maka Ia keseluken setan. E maka reh nande Jesus ras senina-seninana, isuruhna kalak ku rumah idilo Jesus. Janah ia kerina nimai i darat. Ikataken kalak si nterem si kundul i kelewet Jesus e man bana nina, "Ah, nandendu ras senina-seninandu i darat, kam atena." Erjabap Jesus nina, "Ise kin nandengku? Ise kin seninangku?" Iperenehken Jesus kerina kalak si kundul i kelewetna jenari nina, "Nehenlah, enda me nandengku ras seninangku. Ise si nehken peraten Dibata, ia me seninangku, turangku ras nandengku." Terpuji gelar Tuhan, i bas gelar Tuhan Yesus. Kekelengen Tuhan, ndai enggo sioge kata Dibata i bas Markus 3 ayat 20 seh 35. Tentu, lanai bo siakap asing karena bahan enda kekelengen Tuhan Yesus, tema si ibereken man banta oleh GBKP adalah ersenina erturang i bas Tuhan, ersenina erturang i bas Tuhan. Kekelengen Tuhan Yesus, i bas Markus 3, sieteh mulai i bas ayat 1 nari, uga Tuhan Yesus mbenaken pelayanenNa guna pepalem kalak pinakiten, bage pe Ia memilih ajar-ajarNa guna nemani Ia, nampati Ia, bage pe jadi saksi pepagin ketika Tuhan Yesus lanai ras ia. Jadi, tentu sieteh ras-ras maka Tuhan Yesus memilih 12 ajar-ajar guna jadi saksi bage pe nampati Ia i bas ngelai. Jadi kekelengen Tuhan Yesus, Tuhan saja pe perlu teman guna ngelai. Tentu kita pe, ateta erteman nge ngelai, e maka melala kita si muat bagin guna petangkas Kata Dibata i bas perpulungen Tuhan. Kekelengen ni Tuhan Yesus, i bas teksta ndai sieteh ras-ras uga Tuhan Yesus diberikan sebuah tantangan, ya, ikataken kalak ia bahwa ia adalah seorang yang tukang sihir, artina ia mpelawes setan atas nama setan, bagilah kira-kira ikatakenna ia Belzebul. Ya, jadi enam istilahna ndai ikatakenna ia pelawes setan i bas gelar setan. Jadi, Tuhan Yesus menyangkal si e dengan penjelasan-penjelasan si oge kita ndai, uga la banci setan terpecah-pecah, ya, janah iandingkenna ka pe ndai uga sekalak perampok, adi atena ngerampok harus nge idaramina celah guna ngiket, lang adi la bage tentu la banci irampok nina. Jadi, kekelengen ni Tuhan Yesus endam sada penjelasan-penjelasan si ibereken Tuhan Yesus guna, kai gelarna, menjawab kai si ikataken kalak tentang pelayananna. Janah sieteh ras-ras i bas temanta ndai ikatakenna bahwa ersenina erturang i bas gelar Tuhan. Ya, ersenina erturang i bas gelar Tuhan. Janah i bas teks enda ndai si menarik iakap kami, ioge kita ayat 21 kai nina bahwa senina-senina keluarga Tuhan Yesus, kaum keluarga Tuhan Yesus ngataken Tuhan Yesus enda la sehat. Dalam bahasa Indonesia katakenna kurang waras. Ya. Tuhan Yesus kurang waras. Seninana, turang seninana, kaum keluargana si sada pertalian darah ras ia ngataken Tuhan Yesus kurang sehat, tidak waras. Adi siukur-ukuri, mbagas kap pengertinna, la sehat, la waras. Engkai maka bagi kataken kami, coba sibayangken kekelengen ni Tuhan Yesus, ras kita lalap, ya, adi Tuhan Yesus ngelai ia, maka ia ngelai 30 tahun umurna, ya. Jadi, banci ikataken 1 sampai 30 tahun ia ras keluargana, ya. Arti, labo kap waktu si singkat enda mekin 30 tahun. Em ia ras keluargana, ya. Jadi bicara baik ban pe jarak-jarakna mungkin 2 tahun, 3 tahun, bagilah kira-kira umur keluargana, umur seninana ras turangna ras ia. Ikatakenna turang, ikatakenna ndai ia kurang sehat. Adi sipikir-pikiri sakit kal kap e, tapi em si ialami oleh Tuhan Yesus i bas ia ngelai i tengah-tengah perpulungen. Ya, em si ialami Tuhan Yesus. Janah kekelengen ni Tuhan Yesus turang senina si sada darah ras Tuhan Yesus ngataken ia kurang sehat. Janah i bas temanta ndai ersenina erturang i bas gelar Tuhan. Janah banci sisik-siki ka kai kin respon Tuhan Yesus. Ya, si ikatakenna adalah senina turangku si tuhuna adalah kalak si ndalanken kata Dibata. Kalak si ndalanken kata Dibata. Artina kekelengen ni Tuhan Yesus, Tuhan Yesus berkata, orang yang melakukan firman Tuhan adalah itulah saudara-saudaraku. Ya, orang yang melakukan firman Tuhan itulah adalah saudara-saudaraku. Kekelengen ni Tuhan Yesus, kai banci sipetik i bas konteks Tuhan Yesus enda ndai. Turang senina Tuhan Yesus si bagi kataken kami ndai, ras-ras ia lalap pe la memahami Tuhan Yesus, tidak mengerti siapa sebenarnya Tuhan Yesus. Sementara orang lain yang hanya mengenal Tuhan Yesus sesudah di pelayanannya pun sangat mengagumi Tuhan Yesus. Terbukti daripada ku ja pe Tuhan Yesus lawes lalap nterem jelma bage. Artina Tuhan Yesus selalu menarik bagi orang lain, sampai banci ikataken kami kuakap labo salah, maniak Tuhan Yesus. Ya, maniak Tuhan Yesus. Ke mana-mana saja Tuhan Yesus, selalu ada rame orang. Yakin kami, si ngikut-ngikut Tuhan Yesus ah ndai, banci saja lit deba si kai gelarna, misalna banci kataken kami, jenda ia ikut, ku jah ka pe ikut-ikutna lalap bage. Si ngikutken ia. Artina, ia lalap ikut-ikut oleh pengikut-pengikutna ndai. Terlepas daripada kalak si ngikut-ngikut e pe lit ka ia si la mehuli, ndarami kesalahan Tuhan Yesus, tetapi yang pasti adalah ke mana pun Tuhan Yesus selalu menjadi, apa namanya, menjadi pembawa keramaian, bagilah, pembawa berita. Ya, i ja ia je lit berita kesukaan, bage. Jadi, i bas teks enda ikatakenna ndai seninana adalah orang yang melakukan perintah Tuhan. Jadi, kekelengen ni Tuhan Yesus, em senina Tuhan Yesus. Jadi, si ndalanken perintah Tuhan nina. Jadi, adi kalak si ncekuraki ia e, artina ola kita, labo kuakap salah, ola sipikirken kal bagilah ia, lang tetap nge ia sada darah ras kita, bage. Tetap nge ia sada darah ras kita, tapi Tuhan Yesus ingin mengatakan yang terpenting adalah mereka yang melakukan perintah Tuhan. Ya, ola sigeluti misalnya dikatakan seninanta pe kita i bas ngelai enda la beres, ya. Kuakap genduari melala kalak ngatakenca ku gereja enda lanai bo sehat, bagilah kira-kira. Jadi, maka man banta serayan Tuhan, ya, banci kari sitarik ku aplikasina, i bas Mazmur 133 ayat 1, ya, ersenina e me sada perarih e me si meriahna, ya. Bagi Yusuf, uga ia icilakaken oleh senina-seninana, ya, tapi dia tidak berbalas, sebab kai katakenna, "Labo e hakku, tapi hak Tuhan," nina. Artina, dia tetap kembali kepada Tuhan, bagilah kira-kira. Jadi kita pe kekelengen ni Tuhan Yesus, ntah lit pe pagi senina-seninanta, ntah lit kalak si ncekuraki kita erkiteken tutusna ateta ku gereja, pandang-pandangina kita labo masalah. Sebab leben nge Tuhan Yesus enggo ngenanami si e, ya, turang seninana ngatakenca ia la waras. E maka kekelengen ni Tuhan Yesus, mari kari siperbagasi kata enda alu mbagas, uga ia ku aplikasina kari misalna bagi si kataken kami ndai turang seninanta, ya, keluarganta, i bas zaman genduari enda, apalagi Covid bagenda mungkin, ya, si lang-lang akap kalak ndahiken Tuhan, ya, tapi tetap kita megenggeng, e pe sada hal yang luar biasa, banci kari sitarik aplikasina ku je, ya. Sebab i bas zaman genduari enda ku gereja enda pe banci kang salah i mata kalak. E pe kuakap banci kari siaplikasiken. Sebab turang senina enda bukan hanya terkait soal tali persaudaraan tah pe tali biologis, tetapi e me adalah persaudaraan secara manusia. Jadi, mari kari sikaji terbagasen. Jadi, kekelengen ni Tuhan, enda me ngenca banci kami nuriken kata Dibata sebagai bahanta, mari ras kita ertoto. Tuhan, terpuji gelarNdu, sampati kami i bas makeken kataNdu, mpeseh kataNdu man perpulungenNdu, enda pertoton kami, reh kami bas gelar Tuhan Yesus. Amin.